Despues di nos actividad exitoso di siman pasa, e charla di trafico, nos ta continua cu nos actividad actividadnan aki awe na Centro di Bario Playa Pabou. Conta nos un poco, Dennis, e fechanan, duna nos e fechanan corecto y tambe e horario y kico tur asina ta e requisitonan cu nan ta puntra. Si, e actividad aki lo tuma lugar djamars 12, 13 diarason y djaweps 14. E ta cuminsa di 6 or y ta termina pa 8 or. Aña pasa caba nos a organisa e actividad aki na unda nos haya den un siman di tempo 50 formulario pa yena y nos ta pensa cu e aña aki nos ta bay continua cune un bia mas. Den e caso aki por recorda por ta e ciudadanonan kico local cu nan mester trece den e dia aki? Si, si, naturalmente e formulario nan a ricibi door di oficina di impuesto, bo cedula of rijbewijs, resumen di bo salario di aña 2022 y si bo ta casa, esun di bo casa tambe, nomber completo y fecha di nacimento di bo yunan cu a bay scol na aña 2022, declaracion di gasto di hipoteca y seguro di bida cu ta cubri e hipoteca, declaracion di interes personal y di credit card, gastonan di medico cu AZV no a cubri pa aña 2022 y declaracion di scol cu bo yu a bay na aña 2022 na Hulanda. Dennis, duna comunidad di Aruba un invitacion pa asisti na e dia aki. Si, mi ta invita no solamente e bario di Playa Pabou, pero di Aruba en general. Si bo tin problema pa yena bo formulario di aangifte, pasa aki na Centro di Bario Playa Pabou, e no ta costa bo niun cent y nos ta yena bo formulario di aña 2022.